Witam serdecznie widzowie, jeżeli to widzicie, znaczy, że NDA zniesiony, no kurwa mać! Fucking bastard! Dobra. A! Jest, dobra. Coś się zadziało przynajmniej. O! We've got a badass over here. A! Jest, dobra. A, no dobra, no oczywiście spierdoliłem troszeczkę, ale to zaraz naprawię w momencie. Trzeba ten celownik sobie zmienić z powrotem na tamten, bo ten trochę... Tak, niewidzialność machniemy... myk. Nie, to jest dobra sprawa. O, sorry. Mam to ja w końcu tego automuta? Mam! Oni pewnie słyszą mnie. Ale trudno co zrobić. Dobra. Tak jak mówiłem, wygląda podobnie do dwójki. Aczkolwiek jak widać, jest zaawansowana fizyka materiałów, zaawansowana fizyka, prawda, wody. Przy nagrywaniu działa w 30 stabilnych klatkach. Okej. Jeżeli chodzi o ustawienia, to prezentują się one o tak. Shading na high, bo w innym wypadku płynność leci na łeb, na szyję. A różnicy w wyglądzie zasadniczo nie ma. Idzie za nami. Fakt, tego się nie spodziewałem. O! What the hell was that? Nie wiem czy słyszeliście, ale przed chwilą był taki dźwięk jak w tym, jak w Duke Nukem. Manhattan? Nie, 3D bodaj. Nie wiem, już nie pamiętam szczerze mówiąc. Tej takiej platformowie, wiecie o czym mówię. Dobra. Radar. Not this time, mate. Not this time. Ale kurno, jaki killstreak poszedł, no. Nie zgorszy. Dobra, gościu, ty się już nie chwal. Fuck. Myśmy tak zastąpili, tak, na przykład z tłumikiem trochę. Oszaleli. Fuck! Nie warto było. O! Taki zestaw weźmiemy. Nietuzinkowy. Długo to ten mecz nie potywa, no ale... Kurde, było tak blisko. Jeszcze wysadziłem własne zwłoki w powietrze. Change equipment. Weźmiemy z tego wielkiego skurwisyna. Ale rzuca teraz. To nie był dobry wybór do końca. Wiedziałem, ptaszku, jestem za stary na takie numery. Man down. Mamy obiektywa. A ja nie jestem jakimś... defenderem. Swarmer. Dammit. Dobra, przełączaj. Gościu, szybciej. Nie ma czasu, już czas kończy.
O! Nie no. O! 1 minute remaining. Cierpienia typowo Medal of Honor wam przypadek czasami ginie dźwięk, no ale to jest alfa, ale Medal of Honor jest pełną wersją. Szlak by to. Miga mi moje oświetlenie studyjne, chyba mi się przepoli żarówka. Zły jeszcze, żeby nam nie jebło przy nagrywaniu. Jeden. Man down. Teselacja. A na to wydajemy grube kafle na komputery. Widzieliście gnoja? O! Koniec meczu, koniec meczu. Victory or death! Mouse crash, chance point. Teraz zobaczymy sobie te całe takie highlightsy. A, czyli faktem jestem słyszalny. Pewnie cały mój team się wkurwia. No, to by było na tyle. Zobaczyliśmy sobie de facto jak to co powiedzieliśmy oralnie działa praktycznie. Powkurwialiśmy trochę wrogi tym naszym pierdoleniem w naszym pięknym poetyckim języku z Nadwisły i... Oczekujemy pełnej wersji, a tymczasem żegna się z wami profesor W. Lord Scamongen. Kołaj.